Amaziina gangye ninye Bernardo Tibyangye Ekisi Mushomesa Kateera Ngoma Nkahuumura. Nyowe naahitsya emyaka 100 y'obukuru, reero omu kuramaga kwangye, eky'okutandika okuramaga emyaka 65 n'eya motoka, nka 51 n'eya motoka, reero emyaka 11 egyo n'ey'okuramagisa ebigyere. Okwimutsya ebiro bishatu nyowe kikanteera omuhimbo obu naatandika kuramaga, okushabirira, okweshabira n'okushabira bagyenzi bangye. Muno muno ekigyendererwa ekikuru ahabw'okuramaga n'okwija hanu ori omu noveena ei tutandikire ei twatandikire ijo ei turimu na hati, okumara ebiro mwenda nitushabirira, nitweshabira kandi nitushabira bagyenzi baitu ahabwe abamwe kwegarukamu. Kandi nyowe kikanteera omuhimbo okwiha nintandika kuramaga n'emotoka ahabw'okwenda ngu abagwire baimukye, nitwefubira ahabw'ebigyere, omushana, enjura, embeho, kuraara ahansi nk'aha, okwefubira ahabw'ebibi byaitu n'ebya bagyenzi baitu. Reero ngu tukwate noveena tweteerane omu kushabirira aha noveena ya Uganda yoona. Tube omu shaara emwe ey'okushabira ensi yaitu n'okushabira ezindi ensi ngu entaro ku zihwa bakareka kurwana, abagwire bakaimuka, abatagaitsirwe bakagaitwa, abatabatiziibwe bakabatizibwa, hakabaho obusingye omu nsi. Nikyo kigyendererwa kyaitu ky'okuza omu noveena eki turikushaba omu noveena egi. Nyowe ndi enzaarwa ya Rwakashoma Centre, Parish St Kagwa, ndi nkabanza kukora obushomesa nk'oku naanagambire enyima, emyaka 47, naija naahuumura, hati ku naahuumwire ninkora emirimo yangye ndi omuhingi w'amajaani, nintuura omu katawuni kakye kanso erikwetwa Kigoma tawuni kanso, omuruka Kigoma, omugongo gwa Ncunda, egomborora Nyabubaare. Omwo nimwo ndikutuura, nimwo ndikukorera emirimo yangye omu disiturikiti ya Bushenyi, nimwo ndikukorera emirimo yangye yoona. Emyaka yaawe noohurira ota kugira ngu okatambura kandi ori aha izooba eri abandi tibakikozire? Nyowe nikinyesiimisa omu mutima gwangye ahabwangye, ahabw'okwenda ngu ndibate, nshaashe ahabw'ebi naagamba aharuguru ngu bamwe beegarukyemu, turuge omu nshobe zaitu twegarukyemu. Kandi mbwenu nimpurira nikindeetera omuhimbo, na hati baayenda ngu turubate n'ebigyere tugaruke owaitu, nindubata n'ebigyere ningarukayo. Nyowe otugambire eizooba eri waatambwire okahurira ota? Ni biiha ebi waarabiremu? Aha izooba eri twatandikire kurubata ebiro 13 rukaba ruri ebiro 11 orwakashatu tukatandika kwimutsya orugyendo aha shaaha 3. Twatandika kurubata tushemereirwe nitwesiima, nitushoma eshaara zaitu, nitushoma esapure, twagumizamu kurubata nitworekyerera obwanamugongo okuhitsya obu twarubatsire eizooba ryona, shaaha ina z'ekiro tukahika ahari Kabwohe tukaraara niho twariire Kabwohe omu kereziya. Omu kasheeshe twimutsya orugyendo orw'okworekyerera obwanamugongo. Tukahurira tushemereirwe twena tukaba turi abantu mushanju, nahati tukiri abantu mushanju abaabandize kuramaga. Kandi nituhurira twine omuhimbo, nyowe niinye nyenka oine emyaka y'ahaiguru kandi abandi baine emyaka nshanju, abakazi, abashaija turi babiri, abamwe abakazi baine emyaka nshanju, kinaana, kwonka baine omuhimbo tubaire nitugyenda munonga. Turubatsire ebiro 12 kuruga St Kagwa kuhika hanu ebiro 12. Famire yaawe tibarakutangire, tibarakuzibire kutambura? Nga omukyara wangye yaakuzire kwonka ku nkuza kwija. Nteeke amaju omu maisho gye, anshabire eshaara ampeereze omugisha nyimuka. Nangwa n'abaana bangye bakanshendekyereza baija bampitsya Rwentuuha baagarukayo. Kandi abandi abandi abaana baija banshendekyereza mbatwara nanka egi Narukorongo twarubata kuhika kuhika nanka ni kuri Wamapeera ahu ediini yaatandikiire, ahu baabatandikiire kubatiza, baija banshendekyereize twija twaraara aha tukahikaho shaaha ikumi. Tinyine burwaire tinyine ahu ndikushaasha nyine amaani. Nangwa nkaija n'omu nkaito tindazimbire kandi ebigyere ka nimubireeba. Nkaija n'omu nkaito z'omwenda naija nindwata kurungi. Abantu baateekateeka ngu niinyija kuzimba tindazimbire. Oine eky'okumanya abajurizi aba abaafiire? Oine eky'okubamanyaho? Nainga emitwarize yaabo ahabw'okuba emyaka erabireho nyingi kwonka haine eki waabahuriireho? Mbwenu nyowe omu mwaka gwa 1943 nkatandika kuhurira ebikorwa bya Andereya Kagwa n'oku baamwitsire, oku baamutematemire n'ahu baamwitiire. Kandi akaba naateera engoma naanye naashaba Andereya Kagwa, nkaba ninshaasha okuguru oku, naashaba Andereya Kagwa ngu okuguru kwangye ku kwakukira naanye nkaaza kutembuura amahiika. Nkaza omu mahiika naatembuura, naatandika kuteera engoma, Andereya okuguru kwangye kwakira. Hati kyanyesiimisa ngu ekikorwa eki ndaakore na hati nikinyesiimisa ekikorwa ky'okuramaga ahabw'okuba amaguru gangye goona gari kurungi. Eizooba eri ebiro 3 Okwamukaaga nooteekateeka kuza kumanyisa ki kandi niki eky'okuteekateeka kirikuba omu ihanga? Nyowe ningira ngu eminyeeto eshemereire kwejumbira omu kweshengyereza n'omu kuramaga. Kandi abakuzire nabo barekye kwehwa amatsiko kugira ngu tibarikubaasa. Ku orikuza omu bya Ruhanga nawe naaza omu byawe. Ebya Ruhanga ku orikubita hangahari na Ruhanga nawe naakuta hangahari. Nyowe nikyo kyanteire omuhimbo kandi ekyanteire omuhimbo okukiraho, ku naashomire omu kitabo ky'okushuuruurirwa kwa omu kitabo ky'enfumu. Omutwe gw'okubanza akanyerere k'okubanza nkashangamu ebigambo birikugira ngu abashema bagaye obwengye n'okuhaburwa. Omwana wangye otange ebi sho arikukuhabura nainga ebi nyoko arikukwegyesa ngu biraabe eihunde aha mutwe gwawe. Nikishangwa ebigambo ebi nibishangwa omu kitabo ky'enfumu ky'engyero omutwe gw'okubanza akanyerere k'okubanza. Kuhika aha ka12. Reero ekyanteire omuhimbo okukiraho n'okushuuruurirwa kwa Yohaana. Omu kushuuruurirwa kwa Yohaana omutwe gwa 20 akanyerere ka 11, aho ninyitanira ngu eiziina ryangye naaza kuruga omu nsi omu rishangwe rihandiikirwe omu kitabo kya Ruhanga eky'amagara kyonka. N'ebibuuzo biri aha muheru muzeeyi. Kimwe, nooteekateeka nooza kugarukayo ota? Kandi eizooba ryahwa, amagara gaawe nooteekateeka ngu garikuba gaahindukire nainga oine omuhimbo gw'amaani nainga nooteekateeka n'oku amagara gaawe garikuba gari gata eizooba eri ryahwa? Kandi nyine otandikye n'okugarukayo kwawe, noogarukayo ota? Kugarukayo niinyija kushabara kugyenda na baasi ezirikuba nizigyenda, naaba nyine esente akasente nintemba baasi, kwonka akasente nimbaasa kukatunga ninza kutemba baasi ngaruke omuka. Mbwenu okugaruka omuka n'okurangirira amakuru marungi. Ebyabaire Namugongo abantu bakaija baingi, hakabaho obusingye, hakabaho eki n'eki. Omu muhanda hakabamu eki n'eki abantu bakaba baingi, nk'ebyo nk'ebyo nibyo turikuza kurangirira. N'okugambira ngu okurama omwaka ogundi ku kwakuba nikuhika, nyabura mwije muramage. Naimwe mugyende aha kweshengyereza okushaba abajurizi ba Uganda nk'oku tube eky'okureeberaho kirungi nk'abajurizi ba Uganda oku baatwiguriire omuhanda gw'obumanzi ngu baitaho munaana haagyenaho kanaana. Nyowe omu magara gangye ekirikundeetera n'amaani, tinkanywaga bisinza byona. Nimpabura eminyeeto n'abakuzire beetantare ebisinza. Tinkanywaga amaarwa, tinkareesaga, n'ebyo amate ebi ebinyamanyama ebi ebyonyo byonyo ebi eby'oku. Kuriira ebyo ebicweka kyekyo nyowe nkabyanga. Muzeeyi ekyamuheru wagarukayo omuka noyenda gavumenti ekore ki? Omwanda gumwe na n'erizooba ery'abamatazi noshaba gavumenti ekore ki Abakristaayo? Noyenda gavumenti ekorere ki Abakristaayo? Kugira ngu bagumizemu nibashaba kandi noshaba gavumenti ekore ki aha ekanisa ya Ruhanga? Mbwenu hariho obundi ebirikututeeza entsibo, obundi twahika nk'omuka, obundi oshanga ebintu nibikuteeza entsibo, abu turikuheereza oburuuru baremwa kwija kutuhwera nk'okutuhitsya amashanyarazi, nk'okutuhitsya amaizi. Ohereera waamuha akaruuru kandi nk'abakuramaga torikushanga nka ba MP nibabaha amaani, nibabaha amaani okashanga nabo nibabaha amaani ngu bakaramaga kandi okashanga nibahika owaabo kuza kubareeba ngaaha ogwo akaba nibagira ngu ogwo akaba ari omu bye titwine kakwate nyowe ninfa akaruuru, tibarikutuhikaho naitwe tukabahabura nambwenu bangamba ngu hariho MP omwe. Owa Buhweju ngu ariyo naija naaramaga nawe n'ebigyere. Abantu nk'abo noohurira baaheereza Ruhanga omuhimbo na gavumenti omuhimbo haza kyesiimisa n'abandi. Mbwenu nitushaba gavumenti nayo ekeyamba abantu omu muringo gw'obwetaago nk'amaizi, nitubishabirira amaizi, amashanyarazi. Okubagirira za naikondo n'okubeegyesa eby'entunguuka, ekyo nitubishabirira nitubita omu shaara zaitu. Gavumenti nayo ekore eky'okureeberaho kirungi omu kwikiriza nk'okuhwera emyanya nk'egi n'ebindi n'ebindi. Bushenyi mwemereire muta omu by'amaizi eby'entunguuka mwemereire muta? Gavumenti eine oku yabayambireho kandi n'ekanisa ya Ruhanga gavumenti eine oku egiyambire okatandika n'amaizi n'entunguuka. Obumwe mbwenu nyowe nk'omuntu omwanya ogu ndikukoreraho tubaire tutaine maizi, tukatunga amaizi baatureetera amaizi, MP owaagiireho omukazi akatukorera amaizi yaagareeta yaagatuhikiza aha kereziya yaitu, hati nigatuhwera kandi tukamushemerererwa ahabw'okutuheereza amaizi ahabw'okuba abaagiireho boona bakaba batakatuhaga kantu. Mbwenu n'obuhabuzi okuyamba abakuzire naanye nikyo kimwe bakanyamba, gavumenti turiyo niturya aha kasente kaayo, naasya emirundi eshatu nindya aha kasente k'abagurusi ak'abakuzire nyowe n'omukyara wangye. Nk'ebyo nk'ebyo, okutuha amashanyarazi, kutuha amaizi ag'emifuregye okugasya omu maka gaitu tigakahikire kwonka nitushaba gavumenti ngu n'ebi byona ebituhweremu. Nkazaarwa 1922. Ebiro by'okwezi nka bibiri nk'omwo. Nk'omwo nk'omwo 1922. Nkazaarwa omuri Nyakishojwa neeshangwa omu gomborora ya Kyamuhunga eishaza ry'Eigara. Bakaba nibagyeta amashaza Igara niyo disiturikiti ya Bushenyi.